Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayakamuchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de las redes sociales, plataformas digitales, hinaspataq lluqsiriykamuchkanchiktaq, chayariykamuchkanchiktaq a través de la frecuencia 100.5 FM, chayñataq riki Vinchus lawmanpas chayaykuchkanchik riki wawqillaykuna pallaykuna Vinchus lawmanpas chayaykuchkanchik a través de la frecuencia 89.7 FM. Imaynallam kachkankichik, haykaynallam kakuchkankichik wawqillaykuna pallaykuna, kusisqachu, llakisqachu, ya estamos prácticamente Semana Santa nisqanpiña wawqillaykuna pallaykuna, Semana Santa riki yuyari Señor Jesucristonchikpa wañukusqan punchaw, católico, evangélico kaspapas, igual riki wawqillaykuna pallaykuna, yuyaymanarinchik imaynata haykaynata riki wañukullarqa, paqarin más, más prácticamente kanqa Viernes Santo nisqanpi, crucifixión, muerte de Jesucristo, yuyaymanari prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Imaynata pay wañurqa, sacrificakurqa vidallanta ñuqanchikrayku riki, chayñataq riki sábado, sábado, gloria, domingo, resurrección riki. A ver, viernes, sábado, domingo, domingo achikyaqpaq riki kawsarimurqa nispa nin riki historia, historias bíblicas riki wawqillaykuna pallaykuna principalmente. Más que reflexión wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw kunan punchawkunapaqqa más es negocio, puntata sutinchana karqa semana tranca, trago, upyay, fiesta, kusichi, aycha kusichi. Chay wawqillaykuna pallaykuna mana chiqap chuyanchakuyqa kanchu, nisunchikyá. Vinchuspi, nisunchikyá Socospi, hina kay Huamangapi, diferentes lugarkunapi. Ya prácticamente kay Semana Santa ya no es Semana Santa, más bien Semana Fiesta ninañam chusmi sutin kanman, aw. Semana Fiesta, imaynanpi porque fiesta riki, aw, lliw llaqtakunapi, festival kay lawpi, festival wak lawpi, runaqa más ocupado chaypi ni chuyanchakuyqa kanñachu. Turistakunañataq riki, aw, qawakunankupaq hamullanku, illamullanku maykunamantapas, ari Semana Santa yakuchana allin riqsisqa riki, aw, a nivel nacional incluso internacional, aunque kunan wata mana sumaq promocionasqachu karqa, pero igual chaykamun riki riqsisqa turistakuna ya riqsinkuña, watan wata a veces kutirimunku, qullqichanku kasqanku mayna, pero ya prácticamente ya no es una Semana Santa, más bien es una semana de aycha kusichi, porque Semana Santa puntata karqa, riki, aw, puntata karqa. Chay chiqap católicokunawan, porque kay modernidad chaykamusqanmanta manaña riki kaykuna kanñachu. Pero puntakunataqa riki, aw, kay punchakunapiqa, aw, chisita hina riki, aw, Señor Jesucristotan compañananchik nispamiki con este padrino riki llapa ahijadutaqa suyullanpiña qunquraykachispan riki chicote riki, eso sí era pues Semana Santa, aunque wakin ninqaku esa es costumbre, costumbre, pero manaña chayta practicankuñachu, practican qunqakurunkuña wawqillaykuna pallaykuna. Y llapa runapas ya munasqankutaña rurakunku, ya, ya no hay ya ese de este recuerdo o yuyari riki Señor Jesucristo chay sacrificio, ya no, ya simplemente es una festividad más, como cualquier festividad, sea Semana Santa, sea 28 de julio, sea carnaval, sea Navidad, prácticamente es ya kay capitalismo yaykuykamusqanmanta pacha, es una es parte de lo que es este movimiento económico nismanchik, qullqi ganakuylla riki, fiesta kay lawpi, fiesta wak lawpi, feria kaylawpi, feria waklawpi, y prácticamente chaymi kay Semana Santa, pero kay programapi wawqillaykuna panillaykuna mana chaytachu yuyaymanarisun, astawanqa riki kay watantin imatan rurarqanki, imapin huchallikurqanki, chay huchaykiman hina hanaq pachaman ripukunaykipaq hinachu kachkanki icha kay vidapi quedakunaykipaq hinachu kachkanki, aunque kunan tiempopi sea pastor, sea evangelista, sea pipas maypas cristiano ukupipas siempre kay economía nisqanmanmi, economía nisqan, así que ya no hay pues puntata hina kay prácticamente kay evangeliomanta kawsakuy, ya todo es ahora es económico, trabajapakunki, mana trabajankichu, no hay plata, pues ¿de dónde? Porque este mes es, o este año y este siglo de consumismo. Llamkapakunki, qullqiyki kanqa, chay qullqiykiwan riki mikunki, pachakunki, imallatapas mikuykunki, es un pachamankita, es un reunión familiar. Pero manachu qullqiyki kanqa, hinatinqa yanqa qhawaykachakunqa, kaykachanki, manaña riki ima ruraytapas atikunkiñachu riki prácticamente wawqillaykuna. Ese es este Semana Santa, pues, ¿no? Mana riki chiqap chuyaychakuy kanchu. Aw, mayna allinraq kanman lliw runa riki chiqap chuyaychakuyman yaykullaswanchik. Aw, naswanchik niswanchik ya suficiente carnavalpi huchukuy, tusukuy, waqllikuy, waqrakuy, imañapas riki, aw, porque eso es carnaval, pues. Entonces, chaymanta kay Semana Santapaqqa muerte y sacrificio del Señor Jesucristo yuyaymanari kanman actividadninchikkuna, pero kay Señorninchik Jesucristopa wañukusqan yuyariy kanman, pero chay festivales, actividades chaykunaqa acaso chaytachu yuyaymanarichiwanchik. Kunan prácticamente nisunchik kay campo ferial kananpaq, nisunchik kay Socos, nisunchik Vinchos, chaypi imataq kunan kachkan. Quizás kay Huamangapi kay Plaza Mayor nisqanpi kachkan procesión, rikaw, procesión. Pero wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi chay festivalkuna imataq kunan, aw, músicas, grupos prácticamente chay tukakuchkanku, tusukuchkanku, huchakuchkanku, tomakuchkanku, upiakuchkanku, eso ya no es Semana Santa, pues. Entonces ya prácticamente llamarle Semana Santa yanqa rimayñam prácticamente wawqillaykuna pallaykuna, yanqa rimayñam. Manañam riki, ya para qué de hablar Semana Santa, simplemente decir que es semana de fiesta, ¿no? Semana de fiesta. Kunan paqarin mincha hasta domingokama semana fiesta. Qullqi gastay, upiakuy, huchukuy, tukuy chay wawqillaykuna pallaykuna. Ya, entonces sichu qam kachkankiraq, católico as evangélico aspapas o mayqin religión kaspapas, chiqaptapuniraq Señor Jesucristo yuyariq hinaspa chuyanchakuy, chuyanchakuy. Porque chuyanchakuqkuna mayman rinqa ninman hanaq pachaman, aunque kunanqa manañam chaypi yuyaymanay kanñachu wawqillaykuna pallaykuna. Hanaq pacha ya kay vidapi upiakurusaq, tomakurusaq, huchukurusaq, imatapas ruwakurusaq, chaytachik apakusaq ninku, manam piensankuchu riki almankupi, manam piensankuchu riki, wañukuptiki imam pasakunqa, wañukuspaq maymanpas chaymanpas ripusaqchik, kay vidapi huchukusqay, upiakusqay, tomakusqay valenqa ninku riki wakiqkuna, chayna prácticamente wawqillaykuna pallaykuna. Bien, manera reflexión wawqillaykuna pallaykuna, mana masta aborreciykichikñachu, manam kay programanchikqa programa religiosochu, es un informativo, pero también es, ¿no? Es parte, siempre rimarinchik imakunamantapas, parte moralidad, un poco de todo hablamos wawqillaykuna pallaykuna. Más bien chiki nuestros amigos católicos, curas o kantaq rikinakuna, catequistas o pastores, ya corresponde a ellos hacer este tipo de trabajo. Rimarikuna wawqillaykuna pañaykuna rimarikuna kay programallanchikpi. Ñañaqa nisqaypi lluqsiykamullachkanchik a través de las ondas amigas de Radio Agricultura de Cegelambras y Radio Agricultura de Vinchos. Bien, kunan isqa willakuykunaman, willakuykunaman mañam hasta qamkunatapas atrasasaykichikñachu, qamkunam nichkankichik, yo quiero información, imataq chayqa, para eso yo tengo mi iglesia, para eso yo tengo mis procesos, ya pues, ¿no? Mejor willakuykunam yaykullasunchik, willakuykunapas llaki willakuykunataqma chayamuchkan ña, nichkankuña riki hay jurado electoral especial de Lima, ña chay jurado electoral especial Lima, chaypi ña tiyaykuchkanña un hermanito, un hermanito cristiano, pues a veces kay Semana Santa tenemos baja esto, ya hermanito ninchik cristiano masiquita, evangélico masiquita, que principalmente, su hermanito, su hermano, pero no, no es ese tipo de hermanito, sí es un hermanito de la corrupción, de César Hinostroza, ¿ah? Paykuna manachum chay justiciata rantinakusqaku, pipa más, pipa menos, chayman hina justicia, achka qullqi hukninman ya. Sentenciayki lluqsimunqaña imaynatataq munanki, archivanaykutachu, huk iskay wata tiyaykuytachu, comparecenciallatachu, icha cumplituchatachu, qam akllakuy, qampa nisqaykichik kanqa nispa, hasta justiciatapas rantikusqaku. Y llamkaq masinkunata, puriq masinkunata pasao recomendanakuspanku, qamyariy kayman, qamyariy wakman, pero ya fidelidad kuska llamkasunchik, kuska kay corrupcionta ruwasunchik, kay fujimorismota favorecispanchik. Esos son los hermanitos de la corrupción. Y chay hermanito de la corrupción, hermanito de César Hinostroza, chayriki Españapi pakarayachkan wawqillakuna pallaykuna, mana justiciaman rikurimuyta munanchu, paypa chay hermaniton chaqayarikao, kunanja juez acusado por cohecho, ahora es presidente de jurado electoral especial de Lima. Tenqa ñariki hamukuchkanña fraude wawqillaykuna pallaykuna, qam pipaqpas votanki, nisunchik ya mana Fujimorpaq votankichu, y chay mesapi chunkan pachakmanpi nisunchik, chay pachak votaqkuna votaykunqa hukpaq, mana chullapas votanqachu Fujimorismopaq, pero paykunapa kanqa kay a través de sus brazos políticos, brazos corruptos, tikraykunqaku riki, huk actawan cambiaykunqaku, hinaspa ninqaku ya 50%, 60% kaykupaq votaykurqaku, anki mana chulla voto kanqachu chay mesapi hinachkaptinpas rikuriykachimunqa, hinaptin imaynatataq reclamanki, qam yachakunki sunquykipi hukninpaq votasqata, hinaptin niptiki aqchaqaya chay 40% puchuq kachkan, chay ukupichik qam votoyki kachkan, nispa riki. Niykusunki, si no haber forma reclamar, pues, ¿no? Kunanqa incluso nichkanña riki, kanqa voto electrónico, en voto electrónico peor, no hay confianza, ñuqa confianichu chay voto electrónico piqa, porque nosotros parte de la ingeniería de sistema somos y no, yo no confío, porque chayqa riki pim yachaqpa rurayninmi, yachaqqa riki tikraykunki miki. A niqta churaykunki, hinaptinqa chay maquinaqa B niqta churakuykun kikichallan, porque así se programaykuptinqa. Entonces no hay confianza, wawqillaykuna pallaykuna, más bien chay punta tradicional votochanchikpi aunque sea kuti kutirispapas kaqlla riki cuentakunki, yupakunki. Ay, sí, pues wawqillaykuna pallaykuna, chaypi chaqa riki, confianza riki, anki chunka actataña ruraychik niptinpas, igual, pues ahí hay confianza, wawqillaykuna, anki chay votokunata lliw llikiparunqaku, ya kaykamallaña, ya chaypi riki puedes volver a contar, ya, pero chay votokunata narunkiña, pero para eso quedan las actas, actakuna kachka, chay yupasqanku riki. Entonces, sasachata chaytaqa cambianku riki, anki cambianku, hacen el cambiazo, chayqa chay mama Keiko chay pasaq eleccionpaq, kay pasaq eleccionpaq tayta Castillopa kasqa 75%, pero chay 25%ntam rantirqa con 37 millones, wawqillaykuna, 37 millones tam paganakurqaku, hinaptinmi chay votokunata cambiarqaku, mama Keiko yaqa ganarqa riki, pero rantiwan. Chaymi que seguro y seguro mama Keiko riki corrikacharqa fraude, fraude, fraude nispa riki, porque pay yacharqa de que fraudewan yaqalla Castillota hayparurqa, incluso yaqalla ganarurqa riki. Entonces imataq kanman karqa chay chay aunque sea chay pasakunmanpas karqa riki, para que haya nueva elección. Ya no hay confianza en jurado electoral especial, ya cambiasunchik chay juradokunata musuq elección, allin kanman karqa ñuqamantaqa riki, chay propósito karqa riki. Porque si bien es cierto, payriki Castillo ganaron fraudewan nispa, pero en realidad Keiko riki yaqalla ganarurqa fraudewan, han comprado 25% de votos con 37 millones, 37 es un dineral, pues, sapa chay miembrokunam haykan kay hapichirqaku chay votokunata cambianankupaq, 25% son regular votos, ¿ah? A nivel nacional, wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, esos son los votos, kunanpas chayta chik qhawachkanku. Pitaq kay wiraqucha de la corrupción, justo kay publicasqa kachkan en diario La República. Kaypi nichkan, es Oswaldo Espinosa tiene juicio pendiente por pertenecer a la red de corrupción del empresario Mario Mendoza. Hasta diciembre de 2024 estaba destituido y cumplió comparecencia restringida. Entonces, pay sentenciasqa y kayna corruptokunatam churanakunku. A propósito, imapaq, porque kayna corruptokuna fácil controla, rikaw. Ya, kaymi kachkan huchayki, manachum kasuwanki, manachum munasqayta ruranki, chaytam filtraykusunchik prensaman, chaytam filtraykusunchik kayman, wakman, hinaptinmi hachachasqa, destituisqa, incluso cárcelpi tukurunki, así que haz lo que yo quiero. Ah, pero el fujimorismo no se cree, pues el fujimorismo no se cree, wawqillaykuna pallaykuna. Te utilizan luego, te botan como saco de basura, wawqillaykuna pallaykuna. Kikinku purallam, kikinku purallam defendenakunqaku, rika, maykam atisqankukama, después te botan, wawqillaykuna pallaykuna, así que cuidadito, cuidadito con estar ahí amarrándote con el fujimorismo. Ah, mas rimari wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari chaynallataq llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna, ña kachkanchikña kay Semana Santa nisqanpi wañuykuna kay Ayacuchopi, kay Ayacuchopi, mana huk lawmantachu rimachkanchik. Ah, llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna, panichanchikkunata wañuykarachinku kay Ayacucho llaqtapi kay semanantin, kay semanantin kimsata wañurachinku. Ah, incluso kay kaypi kachkarqa foton, pero no le hemos puesto la foto. Ah, esto creo que es, ahí está. Rita Miguel, payta primero qayninpa wañuracharaku, chaymanta qhipanta Lucía Bravo, creo que era la psicóloga, y kunanpaq tarirunku wañusqata wawqillaykuna pallaykuna kay napi, kay Kikapata lawpi, pero mana completotachu, sino nakarusqaku, kuchurusqaku aychata, imaynam nakakuspa kuchuparunki, kay piernanta kay lawman, cuerponta, umachanta kay lawman, hurquparunki rikaw, ukunninkunata sapaq. Y chay nakaruspa wawqillaykuna pallaykuna chakillanta wikutiykusqaku kay Kikapata, chay hucha, kay upyananchik hucha, chay cercanpi wawqillaykuna pallaykuna, chaypi bolsapi, chay costal bolsapi, chay papa, mana papa costal, sino arroz costalman costallaykuspa chay wikutiykusqaku, incluso rikuqninkuna nisqa como yawarninta mayllaykuspa mama sutunanpaq, rikaw. Yawarninta mayllaykuspa chay wikutiykusqaku, hinaptinsi rikuqninkunapas piraq wak maniquita wischuramun nispa qhawapayasqaku, es como un maniquicito, pues, ¿no? Sutilla chiririnkakuna muyukachan sutilla, pero claro, huk punchawllapiqa mana asnarinchu, rikaw, iskay kimsa punchawpi asnarin. Tin chayna curiosokuna chay recicladorkuna asuykunku maniquí habían botado, ichapas kaq allichanapaq kachkan, a veces los maniquicitos sirven pues para modelar medias imatapas allichaykuptinqa para modelar zapatitos, rikaw. Chayna curiosokuna asuykunku y chaki kasqa wawqillaykuna pallaykuna, chaki warmipa ninku wawqillaykuna pallaykuna, warmipata tarirunku. Ay kay Carmen Alto lawpi, ay Kikapata lawpi. Chay riki wawqillaykuna pallaykuna mana yachakuchkanraqchu pim kasqan, porque chakillawanqa mana riqsiyta atichkankuchu, rikaw. Necesita riki kay deduchanta, maki deduchanta, chay kachkan riki chay huella dactilar, utaq riki uyachanta, rikaw, uyachanwan más fácil riki. Fotografía a través de RENIEC, a través, principalmente a través de RENIEC, wawqillaykuna pallaykuna, riqsiykunapaq kunanqa NN. Mana chayllachu, mana riki pipa maypa kasqan riqsiyllapichu ocupakullachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay wiraquchakuna de la Fiscalía de la Policía de Investigaciones, paykuna kunan maskachkanku maypiraq uman, maypiraq cuerpon, maypiraq brazonkuna. Sichum piernallanta rikurachimunku hinaptinqa chay chaypichiki wischurayachkan riki wakiq wakiq partenkuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana yachakuchkanraqchu rika porque según qhawarisqankumi hina siempre ay qhawaqkuna yachanku riki más o menos 22 años chay chay watayuqmi kakullanman karqa ruyaq aire mana más trijeñachu sino más ruyaq niqcha rikaw más más mestiza niqcha o más más ruyaqcha rikaw chaynas kanman kasqa posiblemente pampakangallina o más o menos chayna rikaw rasgos españoles rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Piya kakun riki, piya kakun, pipa maypataq aylluykichik chinkarullarqa, icha huk kaqnin turista turistatachu aparamuspanku kay nakarunkupas, ay wawqillakuna pallaykuna. Mana yachakunchu. Así que, ¿dónde está Frente Defensa? ¿Dónde está este comités ima ima sutitan hurquramusqaku rondas urbanas, ¿ah? ¿Dónde están las famosas rondas urbanas? Llaqtan llaqtan kay organizaykuna kay famosas rondas urbanas nisqanta hinaspa nanachinakunanchik riki wawqillakuna panchallaykuna, nanachinakunanchik. Porque llakiypaq kaynakuna pasakun riki, llakiypaq. Kaypi kachkan pampapi wischuykusqan, como cualquier a veces pampaman riki wischuykarinku imatapas, costallaykus, bolsaykuspa igualito wawqillakuna pallaykuna kay pampapi tarikullachkan riki, una bolsa negra y un costalito. Y está un costal de arroz, ahí está, arroz bolsam kay sutichalla. Ay wawqillakuna pallaykuna, kaynakunama pasakun llaqtanchikkunapi, no sé, runaman imanchik yaykurunpas. Total mana allinllataña qawachkanchik y llapa runa kaymanña costumbrakurunchik riki, ya chayna mana allin qawayllataña, manaña kanñachu chay moralidad, manaña taytacha manchakuy kanñachu, manaña ya Semana Santa, ya no es Semana Santa, ya es una semana de comercio, semana tranca. A veces pues wawqillakuna pallaykuna. Chaywanqa manam qipanchachkanchikchu chay actividadkuna ruraqta, actividad ruranku ya tendrán pues algún propósito, tendrán algún objetivo rurakunku, pero más riki kay fechakunapi kanman riki chuyanchakuy, chuyanchakuy. Ama kaynakunata qhawaswanchu, ama kaynakunata rikusuwanchu, ni willanakusuwanchu, pero ruranku hinaptinqa munay mana munaymiki willanakunanchik, chay pakasunchik. Icha mana willaptiychu kay mana rurasqa hina rikurirunqa manamiki, anki pakasunchik hinaptinpas riki ña rurasqaqa rurasqaña wawqillakuna panchallaykuna. Así que momento de reflexión wawqillakuna pallaykuna, may kaynakunaman chayachkasunchikchu ya. Qhari warmi kaspapas hay que tener un poquito de empatía, no solo eso, sino también hay que tener un poquito wawqillakuna pallaykuna de humanidad, o de que de este de moralidad también, ¿no? Chaykuna kachun riki wawqichallaykuna panchallaykuna, chaynataq kay Vía Los Libertadores nisqanpa wawqillakuna pallaykuna, bueno kayta anchuriykachisunchik. Kay Vía Los Libertadores nisqanpi siempre accidente wawqillakuna accidente kachkanqa riki, manaña tukuy riki. Kunanpaqpas chaqay accidente en Vía Los Libertadores. Llaki wawqillaykuna pallaykuna pasakun. Auto riki puytikurullanman karqa kay avisochatan churaykusunchik. Auto riki puytikurullanman karqa wawqillaykuna pallaykuna kay Vía Los Libertadores Limamanta hamuq riki, Limamanta kay Ayacuchoman hamurqaku, hakuchikyá purikuq, pasiakuq, hawakuq nispa riki, son turistas posiblemente o visita o turista nisunchik ya paykuna riki kay accidenteta ruwarullanku zona Arizona, Arizona, Casacancha, chay fiesta chaypi riki más o menos 2:50 de la tarde nisqanta wawqillaykuna panchallaykuna kay Vía Los Libertadores chaypi riki kay carro puytikurullanman kasqa. Chay illaqkunatapas wawqillaykuna pallaykuna ninchik chay illaqkunatapas hawkalla ya illaychik cuidadollawan amaya kallpa kallpawanqa amaya riki punta chayruq hinaqa a veces Limamanta pisipaymi kay Huamangama hamuy porque ñuqanchikpas siempre illanchikmi puntamanta pacha illanchikmi maylawkunamanpas illanchikmi chaypi qawanchik choferkunata a vecesqa pisipasqakuna puñuysankuna riki apamullanku carrochankuta huk qimchiyllapaq huk qimchiyllapaq ña carroykiqa puytikunña riki accidente riki mejormi chay puñuy hapisuptikiqa aunque sea puñuchaykuypas huk rato par de horitas ya suficiente riki wawqillakuna pallaykuna hinaspa pasaspaykiqa riki chayarunki riki alayrichallaña riki ahora sí vamos a visitar Wari, vamos a visitar Casacancha, vamos a visitar Canán nispa chayaramunkiqa, pero kunanqa accidentewanqa imata hayparunki. Accidentewanqa riki llakiyta riki ayllukunata llakiyta qunki de paso qampa riki sasachakuyman chayanki Wawqillaykuna pallaykuna, así que señores viajeros, señores transportistas, señores turistas, qamkunata nikiku amaya kaynakunapi llakikuy llakiyta aypasunchikchu, amaya, amaya, lliwmanta lliwmanta ya waqaychanakusunchik. Y kayna accidentekuna kanqa, hay que apoyar, pues, no, yanapanakuykuna y wawqillaykuna panchallaykuna. Ma rimariri kay programallanchikpi, chaynata riki chaynallataq, kaymi riki chay, chay qhawariranchikña kayta riki, Ayacucho está peor que Lima. Wañurachinku puntata qaynin pachalla Rita Miguel, chaymanta Lucía Bravo, la psicóloga, chaymanta kunanpaq chay NN mana chakillan rikurirun, mana cuerpontinchu, mana yachakunchu pi pipa maypa kasqan. Entonces llakiypaq kaynakunapas pasakuchkan llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá autoridadkuna kaykunata riki qhawarichkanman, pero ña ninchik autoridadkunam kay problemakuna apamuwaqninchik kachkan riki, chay empresarios, vamos empresarios, imapaq kayta ruranku? Ruranku porque kayna problema violencia kaptinmi chay empresanchikkuna barato cuestan riki. Chaypaqmiki chayta ruwachkanku, porque chay terruku tiempopi Alberto Fujimori lliw regalakurun riki, regalakurun llapimanchikta. Baratopi chaninpi, manaña precionpiñachu. Porque terrorismo pe prohibido, peligroso, pues imanam chay yaykunqa empresakunapas na arriesgakuchkan igualito kunanpas, wañuy kaypi, wañuy wakpi, entonces empresakuna arriesgakuchkanku, dueño arriesgakuchkan. Hinaspa ninqa, munaspallaya yo te pago tanto nomás. Pitaq rantiyta munarunki, ya huknin huk kaqnin competencia rantiyta munanqa, chay competenciatapas niyku, ay señor competencia. Cuidadito, allá te matan, te secuestran, te hacen cualquier cosa, así que cuidadito, no vayas mejor, desanimarachinku. Y chay rantiy munaqninqa, ya, si quieres nomás te pago, como caso con Telefónica, wawqillaykuna pallaykuna, Telefónica ha sido, según comentariokuna yasqanchikmi hina, chay analistakunapa rimasqanman hina, un regalo, wawqillaykuna pallaykuna. Kay Ayacuchopi chay planta de Telefónica nisqallanraq haykapa valorninña chiqapta valorizaykuptikiqa. Chay equiposkuna, porque wasi wasipas hatunchami kachkan, manam uchuychallachu, riki, segundo pisoyuqraq. Tiene buenas instalaciones, tiene cochera, ukunpi motorninpas kachkan, chayta valorizaykusqa haykataq kachkan. Terrenollaraq, terrenollaraq haykataq centro de Ayacuchopi cuestan wawqillakuna pallaykuna. Estará con su ya, hinaña nisunchik ya 200,000, ya exagerando, ya lo más baratito, unos 200,000 soles, porque es zona comercial, ya. Ya chayna nisunchik, ya chay wasi rurayninqa, ya chay wasi, ya otros igual, ya chaynintin ya descontando ya 300,000 soles. Ya equipo, equipo, wawqillaykuna pallaykuna, chay ukunpi equipokuna, tukuy rikchaq chaykuna, ya valorizamos, ya cuestachachkanman rika, chay motor chaykuna, chay baratopi chanin chaykunapas, ya segundallaña kaspapas, ya casi 1 millón de soles, wawqillaykuna pallaykuna, casi 1 millón de soles. Y haykallapim rantikurun kay Telefónicata, 1.5 millón wawqillaykuna pallaykuna. Regalado, una ganga. Hasta qampas ñuqapas chaytaqa socio qullqita prestakuruswan karqa may empresamanta bancomantapas unos 10 personitas nos prestamos cada uno 100 milcito, ya teníamos para comprar Telefónica. Ah, pero imaynam Telefónicata remataykunku porque primero chay kaqay kay corrupcionmi corrupción a nivel nacional, delincuencia. Ah, tukuy kachkan. Telefónica debekun, entonces tukuy chaykunata qhawarinku. Ah, riesgo Telefónica no tiene precio, no tiene valor. Regalado, rematado. Chaymi kachkan kay Perú suyunchik wawqillaykuna pallaykuna hasta las empresas no valen nada kayna problemapiqa. Ah, justo chay chayta a propósito ruranku riki, kay problemata rikurichimunku. Ah, kayna imanchikkunatapas lliw rantinakunankupaqmi wawqillaykuna panchallaykuna chaypaqmi riki. Una rimananchik karqa diferentes fiestas, actividades, festivales llaqtanchikkunapi, pero mana rimasunchu porque qallaykuyninpi wawqillaykuna pañaykuna ña riki rimarunchikña manera reflexión riki, entonces ya no vamos a invitar ya a las diferentes actividades que hay llaqtanchikkunapi, mana invitasunñachu. Más bien kayta qhawarisunchik wawqillaykuna pallaykuna, kayta uyarisunchik, uyarichik sumaqchata kaypi. Ya bajaykullanchikñam kay maquinanchikman porque kaynakunataqa chinkachinkum, borrankum wawqillaykuna pallaykuna. Uyariykusunraq porque ña ñuqaqa uyariruniña kuti kutirispay, pero qamkuna uyariykusunraq chaymantaña comentasunchik kay asuntomanta wawqillaykuna pallaykuna. ¿Me repites tu nombre, tu nombre, tu nombre, golpe? ¿Tu número de SIP? 266474. Explicación sobre lo que Sí, ahora, la empresa paga, literal, le paga a altos mandos del ejecutivo, del personal policial para que le abastezcan o le provean el personal que ellos necesitan. Sí, porque para que, o sea, para que nos hagan bajar de nuestras unidades en actividad, Ajá. tiene que venir la orden de bien arriba, bien, bien arriba. ¿Sí o no? Sí, bien arriba. O sea, la empresa soborna efectivos policiales de alto mando para que manden su personal, Sí, ¿no? Sus efectivos policiales para que cubran un servicio acá y ayuden a quitar la mina a los mineros artesanales, ¿no? Muchas veces lo siembran, Como le digo, ¿no? Nosotros, como le digo, nos han pagado un cierto monto solamente por este trabajo y hemos estado sin hacer ni mierda prácticamente, disculpen que le hablo así, comando, no hemos estado haciendo ni mierda dentro de las instalaciones de la empresa. Te volví a comer, dormir, en el celular, esperar hasta que haya una orden para poder venir a este trabajo, solo por este trabajo. No nos han movido para otro lado, no nos han agarrado de resguardo para esto. O sea, es como que literal la empresa los tiene por grupos, ¿no? Por grupos, ¿sí o no? Yo creo que sí. Ya les tiene por grupos y a cada grupo le da una cierta orden, una cierta disposición, ¿sí o Yo no? creo que sí, así es. ¿A quiénes tienen fichados ustedes? ¿A qué minas tienen fichadas? Allá, es que nosotros sí solamente nos contrataron para venir a esta y ahora darle la semana de resguardo y después retirarnos. Nos ofrecieron 9.000 soles por ese trabajo. ¿9.000 soles por cuánto tiempo de trabajo? O sea, el tiempo de permanencia dentro de las instalaciones, que no nos dijeron exactamente cuánto tiempo iba a ser, pero habiendo entrado una semana de resguardo dentro. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, volumentapas nishu nishuta aumentaykullanchik, pero mana ancha uyarikunchu porque chayna bajollapi kachkan rikaw. Pero podemos quizás hacer algo. A ver, vamos a audiota kunanchalla allichaykusaq. A ver, vamos a entrar a un programa para arreglar audio porque bajochalla, llumpay bajochalla, mana uyarikuchkanchu rikaw. Pero ahorita vamos a ver si podemos ampliar el audio. Ya, huk programa yaykusunchik, chay programantakama riki kay audiota allichaykullasunchik. Vamos a ver unos segunditos a ver si carga. Pero mientras tanto comentachkasunchik, kaypim wawqillaykuna pallaykuna willakuchkaniku policiatam hapirusqaku. Alto mando policialta hapirusqaku hinaspanmi chaqnarusqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Ya. A ver, no sé qué ha pasado con esto. A ver un ratito. Un ratito, un ratito, vamos a cerrar. No, no quiere cerrarse esta ventana. Manam kay ventananchik wichakuyta munanchu, no sé, algo ha pasado. Vamos a, ahora sí. Un ratito vamos a hacer, ahora sí. Kaqlla kichakurunman, a ver, vamos a volver a ingresar porque parece que ha pasado algo. Ya. Entonces nichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna hapirunku riki policiata, alto mando policial, pero mana riki allin rurasqanpichu, comisarianpichu, suwakusqanpichu, sino huk minapi wawqillaykuna, minapi hapirusqaku. Seguramente ronderos paykuna hapirunku hinaspam payta riki rimay rimay nispa hikutachkanku riki. Imatataq rimanan? Pay riki imatas chay empresapi ruranman kasqa. Ya, imatataq rurarqa chay empresapi. Entonces, pay riki chayman contratasqa kasqa, chay willakusqanmi hina jefeytam nirqaku, ya contrataykapamuwaya 20, 30 personales. Ya, entonces policiaykikunata ña mandaykamullaway nispa. Mina riki contratan, en este caso la mina La Poderosa, creo. A ver, ahorita vamos a ver, chay uyariykusunchik, vamos a aumentar el volumen, sí, pues está en mínimo. Ahorita vamos a aumentar el volumen, super volumen, un poquito más incluso vamos a aumentar. Ajá. Un ratito, ya estamos ya arreglando ya. Un ratito más. Con esto ya va a solucionarse el audio. Uyariykusunchik kaypi. Ahora sí creo que podemos escuchar ya. Ya, del mismo procesador vamos a escuchar. Ya, ahora sí. Efectivo policial. ¿Me repites tu nombre, tu grado y tu nombre al golpe? Teniente Dinois Moreno Rodríguez. ¿Tu número de SIT? 126474. Explicación sobre lo que Sí, escucha en el ahora, la reference. empresa Reference. paga, literal, le paga a altos mandos del efectivo, del personal policial para que le abastezcan o le provean el personal que necesitan. Sí, porque para que, o sea, para que nos hagan bajar de nuestras unidades en actividad, tiene que venir la orden de bien arriba, bien, bien arriba. ¿Sí o no? Sí, bien arriba. O sea, la empresa soborna efectivos policiales de alto mando para que manden su personal, Sí, ¿no? verdad. Sus efectivos policiales para que cobren un servicio acá y ayuden a quitar la mina a los mineros artesanales, Por eso ¿no? Muchas veces lo siembran, Como le digo, ¿no? Nosotros, como le digo, nos han pagado un cierto monto solamente por este trabajo y hemos estado sin hacer ni mierda prácticamente, disculpen, le hablo así, comando, no hemos estado haciendo ni mierda dentro de las instalaciones de la empresa, puta huevear, comer, dormir, en el celular, esperar hasta que haya una orden para poder venir a este trabajo, solo por este trabajo. No nos han movido para otro lado, no nos han agarrado de resguardo para esto. O sea, es como que literal la empresa los tiene por grupos, ¿no? Por grupos, ¿sí o no? Yo creo que sí. Ya les tiene por grupos y a cada grupo le da una cierta orden, una cierta disposición, ¿sí o Yo no? creo que sí, así es. ¿A quiénes tienen fichados ustedes? ¿A qué minas tienen fichadas? Ah, ya, es que nosotros solamente nos contrataron para venir a esta y ahora darle la semana de resguardo y después retirarnos. Nos ofrecieron 9.000 soles por ese trabajo. ¿9.000 soles por cuánto tiempo de trabajo? O sea, el tiempo de permanencia dentro de las instalaciones, que no nos dijeron exactamente cuánto tiempo iba a ser, pero de una vez habiendo entrado una semana de resguardo dentro de mina. Ah, escúchame, ustedes han firmado un contrato, ¿sí o no? No, no es un contrato, sí, yo tengo palabra. Entonces, la orden que les han dado a ustedes, ¿cuánto tiempo se van a quedar acá en Pataz? Aproximadamente 2 meses. 2 meses. Y sí, Ya, pues, en el lapso de esos 2 meses, ¿cuánto les iban a pagar? 9.000. ¿9.000 a todos o por No, rango? no, no. ¿Por grado? Por grado, claro. Ah, bueno, a mí por ser oficial, 9.000. A ti por ser teniente. A los demás sí no sé cuántos le habrán arreglado. Hablaba de que de Lima nos iban a transportar hasta Huamachuco y de Huamachuco nos iba a recoger movilidad de la empresa. Ya. De acá. ¿Cuál empresa? De acá. Poderosa, Poderosa. Ya. Poderosa. De la empresa Poderosa nos iban a recoger los móviles de allá de Huamachuco hasta acá, hasta traernos hasta las instalaciones de acá. Ya. Eso ha pasado aproximadamente hace un mes, aproximadamente. Ya. ¿Cómo se llama tu comandante de unidad? Habla, habla, habla. Por eso yo estoy colaborando, mira. El nombre completo solamente nos llamamos para operativos. Porque todos, en sí, todos nos llamamos para operativos en zona de emergencia, no hay nombre. Ya. No es cierto, sí. De Lima, llegaste a Lima. ¿En qué unidad te instalaste en Lima? No, llegamos, estuvimos un mes de libres allá, hasta que nos hagan el llamado. Nos contactó un mayor Miranda. ¿Está en actividad el mayor Miranda? Sí, así es. Ya. Claro. ¿Miranda qué? Miranda Pilco, su nombre no. Mayor Miranda Pilco. Miranda Pilco. Ya, él fue el que se encargó de movilizarlos a ustedes o de organizar todo. De organizar, no de movilizar, ¿no? Ya, de organizar. Nos dieron unos viáticos de 1.200 a cada... Nos dieron unos viáticos de 1.200 por persona hasta... Para movilizarse hasta acá, hasta... ¿Todos vinieron en conjunto o por separado? Por separado. Todos iban llegando por separado, de civil. Así es. De civil, sin armamento. No, no, no hemos tenido ningún tipo. Sin armamento, ya. ¿Quién es el que les abastece el armamento? Acá el personal de la empresa. Personal de la empresa. Así es. ¿Personal contrata o la misma empresa? No, vinieron unos que estaban vestidos de negros. Ya. Con cascos negros. Conocidos como los Guaynas. Sí, sí, ajá, sí. ¿Seguro? Así lo llamamos, sí. ¿Los Guaynas? Sí, vinieron y nos entregaron a nosotros armamento, o sea, armamento como R15 y matapatos. Ya, o sea, la empresa, su personal, a ustedes les abasteció de armamento y munición. Así es. ¿No? Con armamento de la empresa, que son R15 y Matapato. Y Matapato. Así es. ¿No ha habido Galil, armamento de guerra no ha habido? No, de ¿Seguro? Nosotros no, pero del personal que están abajo del, bueno, el personal que está con la empresa cuenta con armamento de guerra. Sí, así es. Y a pesar de eso, el efectivo policial se hace el de la vista gorda. Así es. ¿Sí o no? Así es. O sea, el personal de la empresa cuenta con personal que incluso no tiene licencia para portar armamento, ¿sí o no? En sí no deberían portar. Porque, no deberían portar armamento. Claro, armamento de guerra es considerado terrorismo. Armamento de guerra es considerado terrorismo por parte de la empresa poderosa, ¿sí o no? Sí. ¿O me equivoco? Así es. Tú llegas al campamento de la Poderosa, ahí es tu instalación, ¿sí o no? Sí, ahí. Ahí es tu base. Sí, sí. Ya, y en esa base hay un más antiguo. ¿Quién es? Nombre completo del antiguo. ¿El que habla? ¿Tú eres el que está comandando todas las patrullas ahorita? Solamente son dos patrullas. Ya. Ya, yo soy el más antiguo de entre los dos oficiales que está acá. Ya. Ya, ahora, ¿cuál es su función una vez que usted, la empresa, cuando ustedes llegan, cuál es la función que ustedes le dictan, que tienen que cumplir? El contrato, la negociación fue de que ya habiendo entrado acá, habiendo recuperado, como se dice, todo el área, esto decía que teníamos que quedarnos una semana acá dando resguardo, ¿no? Para que el personal dentro de la empresa también se puedan tapar y puedan hacer todas sus actividades. O sea, a ustedes literal les contratan como su resguardo, como su chaleco de la empresa, para que ingresen a quitar otras minas artesanales, ¿sí o no? Esta es la primera vez que nosotros lo hacemos, sí. ¿Sí o no? O sea, la empresa contrata a efectivos policiales de la DINOES y les abastece de armamento y munición para que ingresen a quitar a las minas de los artesanales, ¿sí o no? Sí, sí. ¿Me equivoco? No, así es. Ya. Porque esa Ahora, es la función que estamos cumpliendo. Ya, o sea, y a la empresa, ya, continuamos. ¿La empresa cuál es la disposición que les da la empresa? Quedarnos una semana de servicio adentro. Cada una semana de servicio para reconocimiento interior mina. Hasta que el personal de... Hasta que el otro personal, que son sus chalecos, que se podría decir, trabajadores, creo. Trabajadores, puedan hacer sus trabajos tranquilos, mientras ustedes los resguardan. O sea, la empresa contrata efectivos policiales para que cumplan funciones que no les corresponde, con armamento que es ilegal, ¿sí o no? Sí, así es. Ya. Nosotros... El armamento, el efectivo policial tiene conocimiento que el personal de la empresa cuenta con armamento de guerra dentro de Bien, wawqillaykuna pallaykuna. Prácticamente kaypiqa ñawinta tapaykuspa rimachichkanku pim ruran terrorismota empresas. O sea, chay terrorismo nichkanchik porque paykunan chay terrorta ruwachkanku imatam peleanachichkan entre empresas formales, chay grandes empresas como la empresa Poderosa, Shelter Perú y las empresas informales. Informalkunaqa ma wakinnin mana empresachu, simplemente chay chaypi riki quritapas imatapas tarichakurun hinaspaqa hurqunku riki artesanalmente, son mineros artesanales. Entonces kaypi nichkan kay policía huk mayor nisqansi contratan policiakunata hinaspan mandan kay empresa poderosaman y akaqa mandamuchkayki nispa y viatikunta qun 1500ta. Wakpi chay trabajoykichikta cumpliykunkichik hinaspaqa 9000 soles cobrakunkichik. Mana lliwchachu chay 9000 ta cobranku, wakinqa maschata, wakinqa menoschata, rikaw, según su rango, nichkan rikaw. Y iskay killa chay trabajochata ruwaykunanku. Empresaman chayarunku hinaspas chay empresas artesanales nisqanta paykuna atacanku. Atacaron chay empresas artesanales como armayuq kanku, todo último, porque maymantataq kay empresa poderosa chay armakunata wawqillaykuna pallaykuna consiguen. Pitaq qun? Chaytaq tapukuykusunchik. Qullqin kaptinchu chay armas, armamento de guerra, incluso según esta denuncia dice armamento de guerra, wawqillaykuna pallaykuna. Armamento de guerra pipa makinpitaq. Chayqa riki ejércitopa makillanpim. ¿Ah? Fuerzas Armadas, sea Marina, Aviación, Fuerza Aérea, chay makillanpim wawqillaykuna pallaykuna, no puede estar en otras manos. Manami que ham ñuqa pipas hapisuanchu, ahí está. Entonces, las mismas empresas wawqillaykuna pallaykuna financian el terrorismo. Hinaspañataq chay empresas mineras informal chayta qallarachinku riki balakunawan como si fueran invasores, como si fueran pandilleros, un delincuentes. Qallarachinku. Y con policías, ¿sabes? Chaykuna policiakuna, mana cualquier persona, claro, policiakuna preparasqa kachkanku riki manejo de armamento nisqanpi. Pero chay empresapi kachkansayna, chay empresapi seguridad llamkaqkuna mana ni licenciankupas kanchu y manejan armamentos de guerra, wawqillaykuna pallaykuna. Y policía kan riki chaypi destacamento policial, como cualquier lugar, pues hay una comisaría. ¿Ah? Chay comisaría imanintaq se hace la vista gorda, o sea, denuncia rinqa mineros informal, señor policía, wañuchiwachkankum, atacawachkankum, kay tutam yaykuramun incursión, unos pandilleros, unos asaltantes, unos tales, tales, tales. Ya, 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 nispa chaskikun, ni kasunchu, ni patrullanchu, ni nada, wawqillaykuna, pallaykuna. Chaynam pasakuchkan mana kay empresa poderosallawan, sino grandes empresarios de Lima, wawqillaykuna, pallaykuna contratachkanku kay delincuentekunata llaqta runata waqachinanpaq, wañuchinanpaq. Y con la venia del Congreso y con la venia de la Presidenta de la República, wawqillaykuna, pallaykuna, kayta uyarikunchik, ari hukpas kachkanraqmi más fuerte, justo chay videota maskachkani. Ojalá huk kaqnin chayna bajaykullan. Ahora hay que bajar este tipo de videos, hay que descargar hina chay churakuna. Munasqayku hora kaqlla subichaykunki rikunan kaynakunataqa ya seguramente kay videoqa borrasqaña kachkan rika huk videopas karqa más fuerte. Estado ponen financian tal, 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 incluso sutintinkuna kachkarqa justo chayta mediodía tariykurqani tardeman bajachaykusqa maquinam yaykuykuni ya no estaba el video, ya le habían borrado ya. Entonces, el gobierno mismo genera este tipo de delincuencia, sea sicariato, sea asesino, sea cobrador de cupos, cobradores, y, asaltantes de carretera, vendedores de todo, estado, y la misma policía, chay estado mismo, policía altos mandos, claro, mana chikllapachanta, sino yachanriki pita mayta niyta y chaykuna chayta ruranku. Justo hapichikunku por descuido, hapichikunku rikaw. A veces descuidakuykunku, quizás riki llumpaytaña qarituchakurunku como jefe de organización criminal, naspa descuidakuykuspanku chay hapichichakunku. Ah, porque paykuna kachkan conveniopi, incluso leytapas chaychik chay congreso borraykarinku wawqillaykuna pallaykuna imapaq ama kay delincuenciakunata qatikachananpaq rikaw. Por eso pues tantos leyes wawqillaykuna pallaykuna kay delincuentekuna presochaq leykuna chinkachisqa karun kay congresowan wawqillaykuna. Entonces este congreso pues está creando esta delincuencia y no solamente congreso sino kay tayta Pedro Castillo harquqninkunaya esa empresa, esa prensa corrupta, claro, la prensa también wawqillaykuna pallaykuna mana kaytaq publicanchu. Mana kaytaq publicanchu chay prensa limeña, chay prensa corrupta manam publicanchu. Único kayna ñuqanchik prensakunallam, kay prensa independiente, alternativa, chaykunallam publicanchik. Mayna allinraq kanman kayta kutirispa, porque kayta publicayta munan hinaspaqa kay willakuyta tariruniku nispam chay empresarioqa niykun riki, mejor dicho, claro, empresario de canal disunchik ya, de Canal 5, de Canal 4 niykunqa, señor empresario, señor minero, kay videochata mandaramuwanku, ¿qué hacemos? Ama publicaychikchu. Toma tu 1 millón, 2 millones, ya cállate nomás, no publiques. Chayta paganachakuyku, hinaspa mana publicankuchu, mana rimankuchu. ¿Dónde está ese Beto Ortiz? ¿Dónde está ese Milagros Leiva que no publica estas cosas? Ah, Castillo contranpi yanqakunata llullarikusparaq, pero chay llulla llullarikus rimanankupaqpas cobrakurqakuyá. Ah, ay, también han cobrado millonadas, son 37 millones para los militares, otro igual para la Fuerza Popular, otro igual para los jueces fiscales, uf, millonada de plata wawqillaykuna pallaykuna correkullarqa tayta Pedro Castillota palaciomanta hurqunankupaq. Y chaykuna kachkan, ahí está videos, hay kay imayna kunan kay videota qhawaykuchkanchik y ese tipo de videos hay. Anki pakanku, anki borranku, hinaptinpas rikurichamuchkan, rikurichamuchkan, porque hay que bajar a la computadora, al celular, hinaspa hay que kaqlla publican, kaqlla publican, rikaw. Pero sabes ninkichik, ya para qué esas cosas. Wawqillaykuna pallaykuna lliwmi yachayta munanchik, kaynakuna pasakusqanta, icha qamllachu yachayta munanki. Qampas publicanaykim. Lliw publicananchik, lliw willanakunanchik. Hinaspa kayna red criminalkunapa makinman ama wichinanchikpaq, pero a veces ñuqanchikkuna mana chayta rurayta munanchiktaqchu rikaw. Imaynapas haykaynapas kakuchun ñuqa vidallayña valichunqa nispa hinarqa. Así wakiqkunaqa chaynataqma kanchik rikaw, mana imapaqpas claro, aychaykita cuerpoykita tukaykun natiña. Karqa, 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 karqa chayarqa. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kaqay Antauro Humala. Imanintaq Antauro Humala wawqichanmanta Ollantamanta? Son delincuentes, pe, juzgaykachikunku, mal, bien juzgados, pero igual, aunque han sido mal juzgados. Manam carcelta visitasaqchu porque ñuqa uchku wasipi carcelpi kaptiy manam visitamuwarqachu. Hermanoy kachkaspapas manam chay nallatapas indultullatapas ya quykuwarqachu. Ya, ya, na huchanmantachik uchku wasipi tiyakunqa nispa. Igualito papanpas nin, papanpas, Isaac Humala. Ollanta ha sido hijo ingrato, mana hermanonta indultaykurqachu. Ya no va a merecer mi visita nispan paypas nichkan, pero warminñataqmi escaparon Brasilman rikaw, mama Nadine Heredia. Nadine Heredia o Nadine Heredia. Payñataqmi escaparon Brasilman, Brasilpiña payqa miskita puñukuchkan rikaw. Wawachantin sullka wawachan kachkanraqsi paypiwan. Chaymantam peleo kakuchkan, chaymanta ministro de Relaciones Exteriores chaytapas kunanmi vacasunchik nispa nichkanku, imapiya tukurunqapas redes socialespi anqaña peleo kakuchkan. Mama Boluartem chayqa ari nikuykuspan mandaron chay ministro interiorqa karqa tayta Ollanta kaptinqa ministronmi, como ministron kaspan riki llakipayaykuspanmi chay pasita quykun, pakan pakanlla mandanakurunku, de todo están publicando. Yaqa peleo kakuchkan yapa congresistakunapas riki wakin nichkanku chay chiqniqninkuna rikaw, porque Ollanta ganarurqamiki mama Keikota rikaw. Hinaptin riki fujimoristakuna nichkan riki cumplichun juicionta, mana Nadine Heredia escaparon, claro, warmikuna escaparon, aw tayta Toledopa warmichan escaparontaqmi, mana sentenciachikunchu. Igual este napa rikaw kay Ollantapapas igual, aunque tupachichkankuñam na Pedro Castillopa warmichantapas, pero Pedro Castillotaq llullamantamiki, mientras paykunañataqmiki qullqita chaskikusqankumanta. Mama Keikotaq haykapi kay tayta Ollanta chaskikurqa qullqita pimanta chay Odebrecht nisqanmanta, igual que mama Keiko. Mama Keikotañataq chay juiciontapas anulaykunku, mana munankuchu carcelman rinanta. Mientras a Ollanta sí, es el mismo caso, incluso más fuerteraq, más achkachataraq qullqitaqa chaskikurqa mama Keikoqa Ollantamantaqa. Ollantaqa aschallata chaskichakurqa, pero chay as chaskikusqanmanta riki kunanqa carcelpi 15 wata tiyaykullanqa. Quizás mana 15chu, hina 10 wata imalla tiyarunqaqa. Beneficios penitenciarios tukuy kanqa riki, chaykunata riki aprovechaykunqa, buena conducta, todo eso va a salir en la mitad nomás, en 10 años, 8 años chaynapi lluqsichakaykamunqaqa riki. Igual wakiqkunapa riki, hinaspaqa mas machuyaykunqa, hinaspaqa ya unqurun, hinaspaqa domiciliariaña kachun nispakuna artinqaku, pero depende, depende. Kay justiciam kachkan politizasqa, wawqillaykuna, pallaykuna, a los enemigos políticos de fujimorismo riki carcelman apaykuchkanku y fujimorismokunañatañataq riki kacharimuchkanku riki, chaynam kachkan kay justicia riki politizado, wawqillaykuna, panchallaykuna. Ya, mama Nadine kachkan riki napiña, Brasilpiña. Castilla, este, canciller, mana Castillo, sino canciller, canciller riqsinchik como este, pues, ministro de Relaciones Exteriores, ¿no? Chay cancillerta mañachkanku riki Comisión de Relaciones Exteriores hamuchun imaynanpim chay asilota kachaykurqa, hamuchun imaynanpim escaparachin permisota quykurqa, ñam riki mama Boluartepas ayqinqaña wak Brasilman, tukuy chay rimay kakuchkan riki wawqillaykuna, panchallaykuna, ahí está. Última foto, imaynam mama Heredia, Nadine Heredia, chayarqa wak Brasilman, esta es fotografía de Brasilia, Brasilman chayaruspan autopi purichaykuchkan rikaw, chay wasi yachananmanchiki mandachikuchkan rikaw. Ahí está, 8:30 de la noche, hora Brasil, y hasta aquí a Nadine Heredia en Sao Paulo, Sao Paulo man chayaron rikaw. Sao Paulo, Brasil. E incluso huk avión brasileño raq hamusqapas wawqillaykuna pallaykuna kikin Nadine Heredia apaq. Y Estado peruanoñataq salvoconducto nisqanta qurqa riki. Mana salvoconductota quptinqa mana rinmanchu karqa riki. Quizás son convenios, son políticos wawqillaykuna pallaykuna ya qusan ya ismuchun warmichan hinatay ayqichakuchun, quizás son políticos. Rimayqa riki ima rimaypas purikuchkanñam kay principalmente redes sociales nisqankunapi, todo eso también hay que analizar rikaw. Hay que analizar wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, kaychika kanman karqa kay willakuykuna kay kunan tutapaq, aquí hay un hito todavía, no, sí, ya es todo ya. Ya solo noticias internacionales chayllaña kachkan suyawachkanchik kay hamuq sábado domingo paq rikaw. Bien, wawqichallaykuna panchallaykuna lluqsiykamurqanchik a través de las ondas amigas de Radio Agricultura 100.5 FM de Cegelambras, kay Ayacucho llaqtapaq y chayñataq riki a través del de las ondas mamallay mama huknintapas qunqarullanchikchus. A ver, a ver. A través del 89.7 FM Distrito Vinchos. Ripukullanchik, pasakullanchik. Chau, chau, chau.